Jõudu! Ole tarvis. Aga mõõka? Mul on mõõk. See ei ole mõõk. See on mõõk. Las ma pakun, seda mõõka olete te kasutanud ainult vaenlasele valu andmiseks. Ja. Aga selle 5-in-1 kahetera tehnoloogiaga varustatud ökomõõgaga saate lisaks veel hautada juurvilju ja treenida tuharalihaseid. Kas sellega tolmu ka võtta saab? No, ja kuidas veel? Uskumatu. Ongi uskumatu. Ja pea meeles, et kui miski kõlab reklaamis uskumatult, siis uskumatu see ongi. Ja sina pea meeles, et ebaausate võtetega kauplemine ja eksitav reklaam on keelatud ja see ka karistada. Kus mu malakas on? Kauple ausalt. Osta targalt. Tarbijakaitseamet.